Mɛn bä kɛ nhial jɛ nɛ ɛ mi ci rɔ la̱a̱t kä kɔ kɛ kui̱ project mɛn ca liŋ. So guɔmɛ project cɛ rɔ la thuɔ̱k kɛ gua̱dɛ. Kɛ go̱o̱r rɔ tunɛ nɛ yɛn Nuer community ba yɛ la thuɔ̱k. Mɛn nhiam ɛ dee kam yɛ kɛ nhiam. Dee lar my apology kä Nuer community. Dee pɛlɛ kä run dee thiec kä Nuer community kɛ mɛn ci tuɔɔk. So ca dee go̱o̱r cɛn bi raar kɛn bi ba raar kɛ jɛ mɛ. Cɛn bi la nɔ tunɛ gat wi̱c ka̱ŋ ca kueth thilɛ riɛk. Ba kueth thilɛ riɛk. But lat ni yɛ case ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Bia tiɛŋ ŋäc mi tɔt kɛ kui̱dɛ. So guɔmɛ ca project ca jɛ lɛp la thuɔ̱k. Project tëëkɛ pɛth pa kɛl. So nɛy ti lɛ project kɛ gar da̱r. Kɔn cual kɛ kɔn ji̱ kɛny. So kɛ kui̱c ɛmɔ ca project ca jɛ lɛp a gan mani kɔn. So nɛy ti lɛ project pan ca yɛ la ciötkiɛn. Ɛn Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ kɛny, ɛn dhol Gaa-jaak kä cieŋ janä. Guämɛ gaat mar ni kɛɛl ciakä liŋ. But ni di kɛ project kɛ gaat da̱rɔ. Kɛ gaat Gaa-jiök da̱rɔ ku go̱o̱r rɔ tunɛ ni bi kɔn malum bi kɔn ŋa̱c iŋu tuɔɔk. Kɛ gaat Gaa-jiök da̱rɔ ti di kɛ project. Gaat di yɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ te tam di go̱o̱r rɔ tunɛ ni bia lɔckun bia pal piny bä ko duɔ̱ɔ̱r cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Project kɛ gaat man kɔn da̱rɔ ti gaat Gaa-jiök. Gaat mi ci kɛn project mi ci kɛn lɛpɔ ni project ti kɛ tëë ni kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl tëë thi̱n. So guɔ̱mɛ ti nyiri di cop bäkɛl ti kɛn thi̱n kɛ gaat kɛl. Nyiri bä cɛn a go̱r bä ciötkun bä kɛ lat. Ku tɛmɛ Nuer community ci jɔɔc tun nɛ cɛ duɔl cɛn a wi̱c Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ jɛn di kɛ project ɔ. But ci ɣöö cɛn ti kɛ duer ta̱a̱ kɛ duer. Project mɔ ci gat ben kɛ project ɔ. Ci kɛn ben Gatwec, project mɔ cɛ lɛt pɛth bäkɛl. Ci nɛ nhɔk ɔ tun nɛ bi project mɛ banɛ jɛ lat kɛɛl. Cä kɛ jiök, okay, kä tuɔk ɛ di. Ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn. Ma ca duɔl kuɛn ɔ ni ci nɛ video ci nɛ record kɔn dial ti nɛ thi̱n. Ma ca video ma ca record ɔ ni. Ca video ca jak. Project ɛ pi̱c kɛ ɣöö thuɔ̱k ba jɛ lat. Ci ɛ jɛ ram kui̱ create, but ci gat ci kɛn ɛ ka̱m ɛ bi lat. Ɛ kɛn ci Gatwec ti kɛ ŋu, ti kɛ puɔl wɛr ti ŋuan. Bi project mɔ bi yi̱k lɛli, bi yi̱k orders. Kɛ kui̱c mɔ cä project ca kan, cä mathi ca thop ji̱ jɔm. Ɛn mɛ ci duɔ̱k tuɔɔk ɛ cä mathi thop ji̱ jɔm ɛnɛ. Ɛn tëëkɛ ti cä lat ɛ pi̱c ti den a gak kɛ kɛl a thok. Ciɛn my apology kä Nuer community. Cä duer. But duɔl ta̱a̱ bekɛ jɛ. Ta̱a̱ in bekɛ jɛ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ gɛy already. Yɛn ni da̱ŋ bäkɛl ti. Kɛ yɛn gat da̱rɔ ti la, gat Gaa-jiök da̱rɔ ti ni. Ɛn cä rɔ kɛ yɛ pan. Kɛ video mëë ca post kä ci na gak kɛ jiök ti, video ba cop. Ciɛ la rɔ tun nɛ ca video ca bi cop Gatwec. Ji̱n mɛ ŋäc ji̱ Nuer community la kueth, la kueth yɔ bä yɔ cɛ jɛ video ba cop. Nɛ mɛ tɛmɛ cɛ jɔɔc tun nɛ bi na rɔ kɛ kueth thin. Ɛn Gaa-jaak. But ɛn tëë ni ti ŋuan bä ti lo̱k, ti lo̱k mɛn ta̱a̱ thi̱n bä. Ɣöö kɛ yɛn bikɛ action tɛmɛ ni thil ram bi ŋa̱c. Cikɛ jiök video ba cuth, te video ca cuth already kä my timeline. A gat i̱ ɛŋu cuth i̱ video kɛ jɛ mɔ Gatwec? Why? Ɛŋu cuth i̱ video? Cikɛ jiök video ba cuth, ɛn kueth kɛ nia. If not, bä ciötkun bä kɛ lat. Kɛ project ciɛ jɛ order. Gat ciɛ mari jɛn ta̱a̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛn ɛmɔ. Mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ ni, ala nyiti, te nyiti ti kä Mɛrkɛ mi go̱o̱mi. Nyiti ti kɛ kɛn i̱ ti kɔn tin kuti kɛ movement. Kɛ ti mi jɛ kɛn. A kɛn ji̱ Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r cu video cu cop. Cɛ jɛ video ba yi cop. Yɛn wiaa kä la̱a̱c. Bia na wä jiök tunɛ nɛ mɛ kɛ kɔn lɛ rɛ tɔnɛ. Ci nyiri ɛ lo̱k. Gat di bä, ci ni kɛ jiök gat di bia. Cɛ jiök yɛn gat di ŋäc ŋut mi tuɔɔk tɛ. Nɛ mɛ bi kɔr nɛk thin. Cɛ jɛ naŋ kä Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak mi kui̱ yɛn ɛn tɛmɛ ni. Ko yɛn ci ni mi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ. Mɛ ci duɔ̱ɔ̱r mɛ ca bi lat di bä mɛni. A pi Gaa-ciɛ mar ti cɛ bi lat di jiäk thin la thɔk. For sure. Cɛ ŋɔak cɛ bi lat di jiäk, ala jiäk la thɔk. But ɛn ciɛn ti kɛ movement ɔ. Ti Gatwec ɛ, Gatwec ɛ. Mi jɔc jɛ tun nɛ, ɛ ji̱n ji̱ ram mi nɔŋ, ko ji̱n ti kɛ pol wä ŋuan ɛ. Bi nɛ ji̱ kam wä bi ti bi ku lɛl bi ku ti nhiam thin guɔmɔn. Guɔm mi ci nɛ guic cɛ wä okay. Video ci la video ci cu nɛ kɛ la video kua record nɛ kɛ nhiam mi ci nɛ record cu nɛ guic kɔn dial. Gat ni mɛn tem rɔy kɔn te pay gua̱diɛn. Mi ci nɛ yɔr mɛ na ruɔŋ ni jiök gat ni ɛŋu tuɔɔk. Media jɛn ci dakä wa gat ri kaŋ kɛ ben kɛ Pɔr Jak gar. Pɔr Jak ɛn yuth ɛ dimɔ. Pɔr Jak ɛn tuɔɔk ɛ dimɔ nɛ. Pɔr Jak tu ɛ yɛ nyɔk yɛn wiakä lay yɛn nyi dimɔ wiakä lay yɛn ɛŋu bi din kɛ jɛm. Kä ci duɔr cɛ wä raar ci na gar. Wanɛ kä lay yɛn pa̱ny kin wiakä lay bia na jiök gat ri kaŋ kɛ ci jɛn ti kɛ mumen kɛ nhiamɔ. Mumen ɛ gar ci nɛ tuɔɔk ni wän. Gar ɛŋu cia ɛ lat dɔ. A guɔmɔ ci gat cikɛ dual. Ma ruac kɔn tɛm mi ci maar ma lar yɛ. I'm so sorry for that. Luɔc ni ɣöö cä duer but kɛ guɔmɛ kɔn a gat di kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca cueri ca yuth kɛ yɛ thilɛ rik. But kɛ kɔn a gat di cɛ ni nuŋ duɔr gat di bi ni guɔ ci ɣöö kä la video. La di yɛ thuɔk kɔn tɛm. La na yɛn a kar cal ma la di yɛ thuɔk. Ko ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca wä yuth jɛ nuɛri wa gat di kaŋ kɛ ben kɛ Pɔr Jak a pi ta̱a̱ kɛ duer la thuɔk, I believe. Even they jiök wa apology for you guys. Kɛ mɛn ci tuɔɔk ta̱a̱ kɛ duer. Ko ta̱a̱ ci duɔr ca lat kɛ jɛ ca lat la wä ɛn ku duɔr kui̱ create. Ɛnɔ. Kä duɔr tëë ni kɛ ŋu tëë ni kɛ pɛth ba kɛl lɛtɛ. Kä duɔr bä tëë kɛ ŋa̱ni. Tëë kɛ ŋu tëë kɛ mɛn ti mɛr kɛ mɛ thiaŋ duec kɛ ni kɛ gat di yɛn cua ka jɔk. Ɛ yɛn cua ka jɔk Nuɛr community lɛ wi̱i̱ da yio̱w ɛ yɛn te kua continue ni jɛ. Nɛ mɛ ja wi̱i̱ ti ŋuan. Cikɛ jiök yɛn ɛ media mɛ bɛ jɛ. Ɛn ca cu yuth ni ɛn tɛmɛ naath gat ri ka̱a̱ŋ kɛ lɛp kɛ Pɔr Jak. Yɛn ɛ gat ci mar ɛ kua wä kä lay. Lɛl wä kä lay bia Nuɛr community wä jiök yɛn ɛ Pɔr Jak gɛ dunda. Ɛnɔ Pɔr Jak gɛ dunda gat ri ka̱a̱ŋ ɛ wä ni kam ni jɛ wä ji̱n ɛ ku duɔr ku order. Ci ta̱a̱ ca kuɛn kɛ jɛ. But ɛn kä yi̱k ɛ wä mɛ di la rɔ gat ci ɛn cɛ duer gat kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci yɛn gat mar tin dɔ̱ŋ ci kueth kɛ nyiɛ mar dɔ̱ŋ ci kueth kɛ mar ti ci kueth. Ti lar cɛ duer. Nɛ mɛ kɛ kɔn ɛn gat ri kaŋ duɔr. Ɛn gat ri kaŋ duɔr. Cɛ wä kɛ wä tun nɛ ɛn kɛ dhol ka jiök. Bi nɛr ɔ guic ni di kueth kɛ social media bä tɛ kɛ dhol ka jiök kui̱c in ma lum ɛn tuɔk in wä tuɔk. Ni di kueth kɛ social media kɛ dhol ka jiök. Kɛn nɛ mɛ kɛ kɛn kui̱c lɛl mɔni kɛ kɛn kui̱c mɔni tɔr la kɛn tɔnɔ. Cɛ lɛt kɛ pɛth ba kɛl kä kɛ. Mëë ci kɛn mi guic kɛ ric ma ti pol wä ti ŋuan banɛ mi lat kɛɛl. Ɛn mi ci duɔl mi cɛ tuɔɔk. A lat kɛ kɛɛl mi ci duɔl tuɔɔk ɛ kɛ bä kɛ la̱a̱c. Ɛ nyɔk yɛn nyi̱t mɔni. Ɛ nyɔk wa kueth nyɔk ciek ciöt kun bä bä lat guɔk kɛ la̱a̱c video. Thilɛ no matter what nyɔk again. Cuanɛ jiök tun nɛ. I̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ Nuɛri lɛ kɛn a kueth run bikɛ biɛt. Nuɛri lɛ kɛn a kueth pa̱ny kɛ bikɛ biɛt. But ŋuɔ̱t ran yɔr kɛ lɛ. Ka ji̱n cuŋ ka, what happened to you? Why? Aisha. A ɣöö tun nɛ ŋuɔ̱t ran yɔr kɛ yɛ yɔ yɛn nyir ti nɔŋ ti kɛ Pɔr Jak, ha? Ga. Jɛn ɣöö tun nɛ bi ci kɔr bi liŋ. You know. Aman rɔ diɛn. Jɛn cɛ liŋ Nuɛri. Duɔr cɛ ben rɔ diɛn. Cɛ ŋɛ nɛn cɛ wi̱n cɛ yic. Ɛnɔnɔ. Ɛn di a my apology di kam Nuɛri community kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ran mi lar apology ci dual ji̱n. Lot ni wä tun nɛ mɔ a thuk. Ti ni di ŋuan di kuethä. Ala yɛn ni di kuethä tini. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ gar. Thɛr ram bä la duɔr ji̱ dun. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ duɔr mi cɛ ben kɛ ben dɔ̱diɛn. La bee bɔk kɛ ben dɔ̱diɛn. But gat ni wä nɛ lɛt kɛn duɔk kɛ piny. Pɔr Jak ni wä lɛt kä kɛ. Ni di ŋuan a juk cu a cɔl i̱ Pɔr Jak cɔl ɛ dating online. Pi cɔl kɛn ɛ Pɔr Jak. Kiri cu kɛ bɔ Pɔr Jak bɔ. Mɛn dee lat kɛ ruaadɛ. Ɛ ɣöö tun nɛ duɔr ŋuɔt ɛ jak thi̱n kä jiök ni lat ɛ jɛ. Ɛn gat ri kaŋ video ti ca cuɔth. Kɔn gat ma tɔŋ ti ca ni cɔl kɛɛl kɔn naŋ jɔk kini video ŋɔc ni kɛ cuɔth. Ɛnɔnɔ. Ni na ŋuɔt mɛn tɛmɛ ka thi̱n lɛt kɛn duɔr mɛn tɛmɛ ka thi̱n lɛt kɛn. Mɛ lat yɛ thuɔk. Kɛ dhori ka jiök da̱rɔw kɛ mɛn mɛr kɛ mɛ da̱ŋ ba kɛl. Ɛ nyɔk. Yɛn i̱ duec ni kɛ tun nɛ yɛn cua ka jɔk nɛ mɛ wuni yɛn ɛ cɛ wä gua̱n ti jiɛk. Ana ci rɔ kɛn ɛ ɣɔm ala Nuɛr community ŋäc kɔn ta̱a̱dɛ. Ala duɔr mi cɛ wä gua̱n ti jiɛk ɛ ca go̱r ɛ tun nɛ bi na rɔ kɛn com thi̱n. Ci ɛn cɛn ɛ go̱r tun nɛ bi raan yɔr kɛ wi̱c di̱t ɛ i̱ cua ka jɔk lat ɛ jɛ. An cɛ te ca gua̱th thi̱n. Ja thi̱n mɛn tɛmɛ lɛt ɛ mɛn tɛm. Kä kɛ. Ɛnɔ. But wä yɛn gat i̱ cɛ kɔn mi kɛ kieth. Ɛn laŋä yɛn i̱ pani kua duut kua clarify. Wiaa kä live video. Wiaa jiök na ta̱a̱ tuɔk, ta̱a̱ tuɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Lo̱k yɛnɛ. But today, ca gör wä ben kä live video. But ɛ jɛn wä tun nɛ, ca kɔn mi kɛ kieth. I'm not easy. La ran yɛn a kar calɛ kä ci ɣöö la dɔ̱ŋ kar calɛ. Mi cia bäkɛ la video only 3 days, mi cia bäkɛ la video ben a jiök ta̱a̱ tuɔk a duɔ̱r jɛ nɛnɛ. Kɛ kɔn te jiök Gatwec Kaŋ tuun nɛ. Kɛ kɔn jiök Gatwec Kaŋ tuun nɛ ni ma lɛl kɛ nɛnɛ ma. Kɛ kɔn lot ni di kueth bɔ tɛk kɛ mɛn Gaa-jiök kueth tɔnɛ. Kui̱ kin ma lum a tuɔk in wä tuɔk. Nööŋ Gaa-jaak ti kɛnɛ, Gaa-jaak ti kɛnɛ nɛ. Duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kä kuan ciöl a go̱o̱r a gɔaa. But only ci muc kɛ 3 day. Mu kɛ kɛnɛ kä ram mi kä la video kɛ yɛn nyiti kɛnɛ gatdɛ. Bä ben kä la video kä bä cut bä kɛ lat. Lat yɛ thuɔk. But ca apology kä yɛn i̱ dueeri diaal kɛ jɔwä cä kuɛn. Jɔwä cä kuɛn Panygɔaar bɛ yɛ la thuɔk. A jɔwä bɛ yɛ la thuɔk. True wi̱i̱ kä kuɔr di lar a jɔwä bɛ yɛ la thuɔk. Cä duer yɛn marä diaal palɛ kä cä duer. But duɔr ti kɛ tam dɔ̱diɛn gar. Cä duer kɛ jɔw cä kuɛn, kɛ jɔw bɛc bɛc na thuɔk. Cɛ lɛt ciɛ tunɔ nɛ, cä mɛn Western world cä kɛ kueth. Inɔnɔ kɛ thuɔk pany pic cä ruany cä kɛ lal pic ti nyuuth wä cä ran ca kueth. But ɛn palɛ kɛ cä duer. Duɔr thar a gar nan a gar. Duɔr ku tëë thi̱n wän gar, but ca ni bi liam ji̱ muɔ̱n kɛ mi thil katdɛ. Ɛnɔ ca ni cuɔt ji̱ muɔ̱n kɛ mi thil katdɛ. Mɔ kɔn kun tëë wän ni la wä ka wän ŋuɔk run nɛ. Ci dhɔl ci rɔ cu rieny piny. Ɛmɛ la liɛŋɛ pɛl Gaa-jiök ca ciöt ca ji̱kɛ. Politic Gaa-jiök ri dee kä kɛm mi dan. Mi ri nɛ kä kɛm, mi ri nɛ kä kɛm thar pam. Politic Gaa-jiök ca luäŋ. Politic dee. Tɛm rɔy kɔn tɛm mi kui̱ yɛn ɛmɛ tɛ. Puɔnɛ kä ca läŋ kä bilɛk, ca läŋ kä bilɛk lek. Ɛ? But I apology. Kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci nɛy ti cuɔt thi̱n. Ca nɛy wä liam thi̱n ɛ dhɔl diaal ko duɔ̱ɔ̱r la Gaa-jiök pɛlɛ. Even tha̱a̱ŋ. But mi riet mi cä la̱r yi wä mi cia bä kä la video bia bu gar ɛ. Kɔn kɛ kɔn tëë duɔ̱ɔ̱r. But ci nɛy mat Gatwec Kaŋ. Kɔn kɛ kɔn lɛ duɔ̱ɔ̱r tɔ. Inɔ. Duɔ̱ɔ̱r rɛy dunda. Ɣɔn bia nɛy kä la nyɔk. Bakɛ cuɔtkun. Yɛn nyiti bä. Yɛn nyiti. Bia kä la. Kua jɔ clarify a gɔaa. Dhar ta̱a̱ tuɔk a duɔ̱ɔ̱r jɛn, jɛn, jɛn. Kɔn a project ni thi̱n win. A jɛn bi gɔaa. Wä kɛn kɛn mi lay. Imuɔl kä bakɛ lay nyɔk. Kä lat ni cuɔtkun. Bakɛ lat mɛni puɔ̱ny gua̱nikun dhorikun. Thilɛ tam Gaa-jiök again in my life. But ca apologize. Ni di kuethä kɛ mɛn Gaa-jiök ni dhol Gaa-jaak mɛ jɛ tɛn kui̱ in ma lumɛ. Ɛ nyɔk duac kɛ ni kɛ a ran ci ni duac kɛ nyɔk. Gatwec go̱o̱r ni ni mɛn na ka thi̱n. Lat jɛ thuɔk tɛ. My apology cä thuɔk kä live video. Ɛn ni gar. Mari. Gan mari tin dɔŋ ci gak kɛ cä duer. Ran mi thup apology ci duer. Ɛn palɛ kä. Ɛn cä duer ɛn gatdun. Thil gua̱a̱th dɔŋ path. Ɛnɔ. Ɛn ni cä ca kueth bɔ. Da kueth kɛn gat cieŋ. Thäm la lɛl kɛ. Ɛnɔ. Okay. Bäkɛ list, nya cieŋ bäkɛ list. But ci tɛ. Ɛ kɛ bäkɛ light. Yes. Bäkɛ list, but ci tɛ ɛ kɛ bäkɛ light. Ɛn ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal. Ɛn kɔn gaat Gaa-jiök ci rum kamda. Ŋiny thilɛ mi dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.